Hola, buenas, bienvenidos a Corriente de Fuga. Mirad, tenemos esta televisión o esta pantalla Oki, que es de 40 pulgadas, que no tiene stand-by, no hace nada, y no escucháis el ruido que tiene. Voy a desmontarle y vemos a ver qué le pasa. Bueno, el ruido que escucháis, he quitado los cables de la tarjeta main y del inverter de aquí de las balastras, porque no es tecnología LED, es tecnología de tubo. Y lo que voy a hacer es quitarla de aquí, porque esta la parte que está defectuosa es la fuente de alimentación. Le voy a apartar de aquí y la voy a limpiar un poquito y ahora seguimos. Voy a limpiar primeramente la placa, mirar la cantidad de mugre que tiene. Y luego ya empezamos a buscar la falla. Esta placa ya ha sido, no sé, ha sido manipulada. Tiene aquí, no sé si lo veis, cachos de cobre ahí, soldado. Voy a meter corriente y vamos a medir. A ver. 237 alterna. 278 continua. Eso está abajo. Eso está abajo. Voy a ir a medir capacitancia en el capacitor principal. Que está aquí. Cero 557 microfaradios. Eso no está bien. Este capacitor de 450 voltios es de 150. Voy a empezar por aquí. Este sospecho de que esté mal. Nada, es que tiene aquí la soldadura, no sé si se han andado aquí. Esa soldadura no está. Esto no está bien. Perdón. Así que voy a preparar el soldador y retiramos.
Este voy a cambiarlo por este. 180 por 250. Este. Está aquí marcado. Positivo. El positivo lo veis. El positivo. A ver. Quedan un poco largos, pero ahora lo corto. Vale. A ver, voy a cortar. Voy a medir. Bueno, voy a meter corriente. A ver. Parece que el sonido no... Un momento. A ver. AC primero. AC. $2.38. Y DC. Bueno, esta tensión ya es más normal. 309, 310. Sí. Ahora tenemos que ver si la fuente, los voltajes. Así saca los voltajes. Voy a mirar los voltajes aquí en los capacitores. No, eso no es. 3,3 standby. $10 3,3. Y ahora por aquí 24 para las balastras. Y ¿dónde más? Aquí 24 12. Pues en un principio están los voltajes. Lo voy a colocar en la televisión y probaré. Profesor, ¿y qué efectos produciría limitar algunos productos? Por desgracia, la evidencia empírica que en economía se conoce acerca de los resultados de los controles de precios no suelen ser positivos. De hecho, la mayoría de los
resultados que existen son negativos. Ahora la pregunta es ¿por qué se hace? Bueno, es una medida que es muy sencilla. Tenemos sonido, pero no imagen. Y da la sensación de haber hecho algo, aunque el resultado sea normalmente